Helo bawb, fi yw Bernie'r Rafad. Mae'n ddwyrnod heulog braf yma ar lethrau'r mynydd. O, dwi mor hapus. Ond weithiau dwi ddim mor hapus. Weithiau dwi'n gwylltio'n lân. Dwi'n gwylltio'n bin lân pan fydd pobl yn cynnau tân o fwriadol ac yn llosgi fy mynydd hyfryd i. Mae'n peryglu bywydau gan bod ymladdwyr tân yn cael eu dargyfeirio rhag mynd i argyfwng go iawn. Rhywun yn sownd mewn tân mewn tŷ neu mewn damwain car. Mae'n costio miloedd o bunnau bob blwyddyn i'r trethdalwr, sy'n golygu llai o arian i wario yng nghymuned leol ac yn bwysicach, mae'n striwan bin mynydd a'r amgylchfyd ac yn brifo'n ffrindiau. Diolch yn fawr o ddafad fyd. Cymer y llw heddi. Bydd yn ffrind i Bernie. Paid llosgi Bernie.